Naiya tongnai joto YouTube naiya tongnai jotono khakchangmung yaphaio. Akhe tini o chwng ro BBC Bazar, Dosda Kanchanpurni BBC Bazar o keha social work chwng khelha Tipra Mothani wngya, bazar rok chwng saphai khelaiha. Bodei khe chini bangma chini supporter rok phaiye chwng bai pal chwngno nangkhruye. Bo social work no chwng success khe maiha. Are boye bubagrani nahimo Greater Tipraland no chwng hamyakmo bai khe, bini samungno chwng hamyakmo bai khe, chwng bono support kheye, bini birthday khnai 4 tarik Sunday o, aboni swkango chwng tini o advance chwng keha social work khemo se bo. Akhe khnaio pho aboni kheno chini tre samung tongo, bono keha palomo football tournament ba volleyball tournament, aboni rok chini Kanchanpur, Dosda, boro tongnai. Akhe jotono Tipra Mothano supporter khenai rok bo program o participate khenai bo panda jotono Kanchanpur division o tongnai jotono kabamo yaphaio bo program rok bo participate khe phainai. Akhe chini bubagrani nahimano chwng tre thangha khe, thansa khe, tre bwskango agai menai, jotono kaboye Tipra Motha ayuk lok thung hwnwi aswk saino aini kau rono pairha. Tini Maharaj ni himmo bai bini bung uansukmo bung nahimo bai chwng bini birthday, bwskang khnaio birthday. Aboni bo chwng tini BBC hathio, Kanchanpur ni wngya Dosda block ni under o Bru Business Center, BBC Bazar chini Bru ni hathi, abono chwng poriskar kheha, community service kheha. Abo dino chwng tini le oro community service khemo bai no chwng pairinai. Khe khnaio khe chwng phaio mask distribution chwng khenai. Aboni loge o ekta hinsi khe chwng ro o 10-12 ta team tongo volleyball. Chwng bajamano twiye volleyball chwng thunai. Mamni khe tini o chini bajama rok aring aring tongmo abono brangno khela o twi biye. Brani wngkha pho fresh kheding, brani mind pho fresh kheding. Lama kroyama o hinman panda o chwng Maharaja ni naisukmung bai chwng khnaio khe volleyball tournament khenai. Khe chwng BBC ro Dokhin Dosda, Khumpui akhe chwng Kanchanpur ni wngye, Dosda ni wngye chwng Maharaj no bini ayu taha susto sori tongma, akhe bung je haba lamo abo plungsuknai man bo ye chwng Isor thio chwng uansukma saio, akhe chwng asao chini Maharaj ni naisukmung bai no bo Greater Tipraland pho chwng mainai, aboni loge no chwng pho tongo, bubagra ayu latho, Greater Tipraland ayu latho, khakchangha. Chwng tini o chini Maharaja achaimoni sal palaini bini bosi khe 43 years wngha. Hengkhe tini to emne sonibar se, bini to 4 tarik o, are hingkho 4 tarik khe roibar wngbagia chwng advance kheha bini achaimoni salo. Emne chongmole chwng cake rok bai bini achaimo bajokni hin chongmo, abo wngkhe bubagra bung uchi saklai phiha. Cake rok ta khedi, ani bagle je kheyanai malem nok je maimo dui gorib rokno se help khaidi, hinkhe chwng gorib rokno nangkhuknaiha, chwng mairung pho sa baknai, saban khe hinkhe mask rok chwng baknai, khe hinkhe football tournament pho chwng khenai hin chongo. Abo dui khe khelaini hinya betha khale kha kamno khe tini bo sapai chwng kheha, bo khe chini BBC bazar hinya bo chwng uaingsa bai khelaiya bazar khemo bazar no chwng poriskar khelaini tini o. Khe ada phaimaiyo, ada phaimaiya borok le bangmano. Arpho chwng tini o sa kom no wngha, date salai tini o sa kro laini ada khe bo 4 tarik khe 4 tarik thik kok khaini hin tongmo khe chwng khe advance khe hoya 4 tarik khe chini roibar kwlaini chwng khe roibar o khe chini palongmo Sunday. Ang bagwi chwng khe roibar o samung tangya hiye. Hinkhe betha khakchangha, bo chwng bangma baswk moila aborjona no chwng poriskar kheha. Bo aswk sano ang pairi tini ha Maharaja no pho belai belai hambai janokno, bini birthday ni khakchangmo janokno rono pairi ha. Ang aswkno sanai ha na. Maharaja ayuk lok.